ayam, tak kadang rapi kadang maranggang. Kita salah biasa katiduran, gadang baio dalam rundiangan. Bakakak coba radia, dake mangko kaberang. Bakakak coba radia, jauh mangko kasayang.
masak bakadangkan badak tuh nasi dimakan. Mani urang berencana ni ale nyuti bongan di awal bila kapabila janji udah datang ke Bamina
taniai hendak manyato nandine tangguangkan jauh rasa barani iyo ndake hilang baga badan diri baalah kacaronyo nia emu kasui sampai saat iyo ombasuo udah cakap tiba sile indah takana mabualah dinai seorang rumi meninggang perasaan udah dilihat dipandang-pandang semakin gagah rupa menunggu menanti sampai pabilo udah kamanya tokan cinta nan sungguh tenai harokan entah mungkin abih ale nan sepentara taniai hendak manyato nandine tangguangkan jauh rasa barani iyo ndake hilang baga badan diri baalah kacaronyo nia emu kasui sampai saat iyo ombasuo udah cakap tiba
Samo disambui jo hati